getting a team together, getting the brand out there. What's the Well, it's obviously, I think, challenging to go to any country outside of your own and to try to find your way and to understand the culture. But yeah, I've worked, my whole career has been with brands that were number one in whatever their category was, whether it was Pernod Ricard. I was president for one of the divisions of the Louis Vuitton Group. Then I was the president of Ralph Lauren, and now Fender. And the one thing I would say about Japan that makes it very easy, actually, is that there's no place else in the world and no other group of people that understand as much about quality, understand as much about brand and sensibility as the Japanese. They really, really appreciate the brands and their sensibility and the uniqueness and the quality that goes with them. And so because of that, actually, well, work is always difficult and challenging, but that aspect of it, because the Japanese truly appreciate it, it makes my work here very easy, actually, and enjoyable. フェンダーの前はラルフローレンの日本法人の社長さんでいらっしゃったりとか、あとはルイ・ヴィトンのディビジョンの社長さんでいらっしゃったりしたんですけども、今はフェンダーっていて、やっぱりその大きなブランドを扱うということで、その日本でやることのでかなりやっぱり日本でのキャリアはそこの部分がその外国のものを日本で広めるということをお仕事でされてたので、そこのやっぱりチャレンジな部分だったり、むしろ楽しかったりする部分っていう部分を聞いたんですけども、やっぱりその日本でやっぱり特有のことがあって、その文化としてあって、その非常にそのいいクオリティのもの、それからそのものを見る目みたいなのが非常にやっぱりユニークなものがあって、ですからそれに対してのすごくこうセンシティブにしっかりものが見れたりとかっていう日本人のクオリティがあるからこそ仕事がしやすい。もちろん仕事は大変なこといっぱいあるけども、そのいいものをちゃんと見極めてくれる目があるっていうのがすごく日本の市場ですごくやっぱり仕事がやりやすいと思っている理由だっていうふうにおっしゃってますね。So this is like I'm playing devil's advocate because there are a lot of brands fail here too. You know, they're big outside Japan, but they come here and then they pack up after a while. What's the difference between those? でもそう言いながらも日本で失敗するブランドもいっぱいあるじゃないですか。結構外国ではすごい売れてても日本に来るとあんまうまくいかないみたいな結構あるんで、その違いは何なんでしょうね。I think that's a great question, and I would say this. This is my own personal opinion, but I also happen to think it's true, is that a lot of brands from all over the world, they want to come to Japan. And they think because Japanese love brands so much that any brand can be popular and grow, and their brand can be successful here. The truth of the matter is very simple, and the rule is always the same. Just because a brand is big in other countries does not mean it's going to be huge here, because the Japanese people have this sixth sense to know sixth sense, not sick, sixth sense. That sixth, okay, sense that they have a special sense. そこがすみません、すみません。So, and they appreciate the quality and they appreciate the sensibility of a brand better than anybody. But the rule is this: just because a brand is famous somewhere else and successful doesn't mean it will be successful here. On the flip side, if a brand is successful in Japan, we have found that it is highly likely that it'll be successful in other countries. That's true. これは個人的な見解だっていうふうに最初言ってましたけど、でもこれは本当だと思う。で、その世界中で他のところで売れてるから、ブランドとして成功してるから日本で必ず成功するってことは全然なくて、むしろそう思ってくることによって失敗するブランドもたくさんあるのは間違いなくて、でそこにはやっぱりさっきそのシックスセンスって言ってましたけども、五感を超えた日本人が何かをこう見たり感じたりするものがあって、でそれに対してちゃんと届けたらあるかどうかっていうのが大きなポイントになるんですね。でただ逆は面白くて、これもデータに出てるそうなんですけども、逆に日本で成功したものは世界中で限りなく成功する可能性が高いんです。だから日本のマーケットっていうのはそういう意味で言うとある種そういう
ベンチマークになる。It's like a benchmark in Japan, I guess. Then, so if you I think it's the global benchmark. I think it's the global benchmark. Japanese people taught Americans how to make great cars. They did. And, oh, by the way, just a little historical thing which you may or may not know. In the 1980s, 70s and 80s, our company was bought, Fender was bought by another company. And all we were able to get, because that company, CBS, destroyed Fender, all we got was some intellectual property and a couple guitar parts. This is the truth. And we discovered at that time, Fender discovered at that time, the only place in the world that they were still making perfect Fender guitars. We had a factory still in Japan making Fender guitars. At that time it was Fujigen factory that was making guitars for us in Japan. And the Japanese taught Fender how to make perfect Fender guitars again. So this is the amazing thing about the Japanese. そうですね。で、今ありがとう。これその日本人がミュージシャンもほとんど知らないことが多いんですけど、フェンダーって一回そのCBS って大きな会社に身売りをして今数字が出た人です。65年代。でその時にもちろんインテレクチャルプロパリーブランドだったりっていうものを引き継ぐわけですけど、実際にギターを作れない、もうフェンダーとして CBS がギターを作れなくなってた時代があって、それでその当時、唯一フェンダーのギターをちゃんと作れるのは日本の工場だけだった、富士源っていう会社だけだったでその日本の技術者がアメリカに行ってもう一回ギターの作り方を教えるっていう場面があるんですよね。でだからこんだけアメリカンブランドとして僕らがアメリカのアイコンとして信じてるものに、実は日本の技術が実はかなり入っているという事実があるんですよね。You were quite open about that story. Since you started to do this kind of Asia thing, you told me that story a couple of times. But with the Japanese craftsmanship, that was part of the American brand. Well, it's the truth. You cannot separate Fender from modern contemporary music, and you cannot separate the enduring and ongoing contribution of Japanese craftsmanship from the continued success of Fender today. で今のフェンダーの成功があるのも、現在の日本の技術だったりクラフトマンシップが同時にやっぱり一緒になってやってるからこそフェンダーの成功があるっていうふうに言いますね。So